Ini belum dibuka sama sekali. Masih utuh. Ini hasilnya yang sudah dijoblos. Tak lemah lagi. Tak lemah.